Ya pa algun luna e situashon di Insel Air Aruba ta pinta mas malu ku esun di Insel Air International na Kòrsou. Tin un paro di operashon i niun pago, tampoko di salario manera akordá ku korte, no ta tuma lugá. Pa Insel Air Kòrsou ta importante pa separá e dos kompanianan ku no tin efekto riba otro. Tur dos de facto ta bou di surseance van betaling awor aki. Pero e diferencia ta cu Insel Air Aruba Mañan dia shete nan ta supos di bai bek hues pa nan bai atende henter e asuntu tokante di e surseance pa wak ku si e parti di InselAir Aruba ku si e ta sostenibel pasobra ta asina henter e proseso ta bai eigenlijk di surseance. Anto mi ta kere einan a bini tambe e konfushon pa lokual ta InselAir Kòrsou, esta InselAir International BV. Lokual tambe a sosodé, nos originalmente tabatin e deadline pa presentá atrobe via di e bewindvoerder, señor Rogier van de Heuvel, ku mester a bai hues dia nuebe di yüni próksimo. Pero lokual ku a sosodé tabata ku nos haña un verlenging pa lokual ta e e ku nos tin ku presentá dilanti di hues pa dia 25 di ougùstùs. Anto mi ta kere e e fechanan tur den otro a trese sierto grado di di konfushon. Por bisa ya kaba ku ya manera kosnan ta pintá ku lo e bati bankarota? Mi ta kere ku si, ounke ku no ta mi ta e hues, no ta mi ta disidí, pero mirando ku pa bo por haña verlenging eigenlijk di bo surseance, e hues mester por mira ku bo tin un plan ku por bai generá ingreso ku bo por paga bo debenan etcetera. Anto esei lo no bai ta e kaso muy probablemente ku Insel Aruba. Insel Air Kòrsou ta basta satisfecho ku su plan di stabilisashon, anke ta un echo ku tin algun kontratiempo, manera e proseso largu di retiro i e echo ku no por a registrá e avionnan MD na Kòrsou. Esaki ta pone ku lo mester ahustá e plan. Posiblemente e por tin konsekuensha atrobe pa e kantidat di empleado ku a sigui laborá na Insel Air. Ayer nos tabatin un reunion ku e Departamento di Aviashon Sivil Kaminda nos haña mas informashon ku ta duna e indikashon lamentabel atrobe ku muy probablemente ta bai tarda mas tantu di lokual ku nos a pensa. Awor, nos tin ku komprendé si ku nos tin mester di e instrumentonan pa por hinka nan den operashon pa nos por traha e sèn. Anto tanten ku bo no tin esei e no ta yudando e situashon. I bo ta ñaba atrobe ta bai hasi kisas sierto ahustenan, ounke temporal i tambe kisas asta algun di nan struktural. Anto esei naturalmente nos ta trahando masha duru riba dje pa nos no tin nodi di yega einan. Pronto Insel Air lo sinta na mesa ku Minister Steven Martina enkargá ku desaroyo ekonómiko. Ya el a studia e dosié di Insel Air i a haña splikashon di e komishon di sabio ku Etienne Eis na kabes. Mi a tende deklarashonnan di di minister nobo, señor Martina, kaminda ku a hasi preguntanan tokante di Inselair i mi a keda gratamente sorprendí kon duidelijk e tabata ta pa lokual ta e importansia di e kompania. Esei naturalmente ta duna bo un aliento, no? E ta duna bo, bo sa, un sistema ku bo ta bisa, ok, at least tin un hende ku lo bo por kombersá kuné, ku por komprondé e importansia, e impakto ekonómiko di e kompania. I ku lo por duna un man. Ora mi papia di dunamento di man, mi ta papiando ku tin mester di mas sèn. Mi ta djis papiando di e lokual ku a akordá ku gobièrnu ku nos lo por kumpli kuné. Ami ta Belkis Osepa pa Telenoticia.